Драматургийым вияҥдаш да калыкын темлымашыжым шотышко налаш. Йошкар-Олаште национальный драматургий фестиваль эртен. Тудын кышкарыште семинар-лабораторий пашам ыштен. Самырык ма, кугу опытан режиссёр кажныже шке шонымашыж дене лектын да драматургий вияҥдыме шотышто ой-каҥаш дене палдарен. Тиде кажне театр шке спектакльым ончыкташ тӱҥалеш. Тыгак тиде жапыштак уже кызыт мемнан эрта семинар-лаборатория, адак драматургов, кушто тоже драматург-влак шкеныштын пашаштым ончыктат театровед-шамычлан, театровед критиклан, мемнан толыныт Москва гычын театровед да Уфа гычын. И вот тиде годымак нуно пьесым разборым ыштат, и варажым ала-мыняр пьесыж почеш шындат эше самырык режиссер-влак эскиз-влакым. Тиде моткочак пайдале и возышо-влаклан, драматург-влаклан, и театр вуйлатыше-влаклан. Ме тиде спектакльым ончална, вот тиде пьеса гычын оҥай спектакльым, зрительлан келшыше спектакльым кузерак ыштен шукташлан тушто негыз уло, уке. Вот. И ала-кудыжо, очыни, мемнан марий театрыште шындалтеш, ала-кудыжым ала пошкудо самырык театр налын кертеш, или ала руш театрынат вуйлатыше-влак тушто иктаж-мом ужыт да нунылан келшымын кертыт. Но тиде драматург-влак кокла гычын кум еҥже мемнан тысе республикысе марий-влак улыт, а иктыже эсогыл Чуваш республика гычын Владислав Дмитриев толын конден шке пьесыж, а Николаев, Владислав Николаев шке пьесыжым темлен. Вот ме тудым тыгак ямдылена, ончална, илен толын, ала тудо мемнан репертуарышкына пурен кертеш. Идите вы здесь, воздух портите. В детдом идти не хотите. Ну, правильно, правильно. Парни вы что надо. Чего вам в детдоме делать? А здесь сидеть тоже боза. Ай, боза. Ребята, а на свободе сейчас. Ой, хорошо. Но фестивалын эн вучымо да оҥай татше тиде Йыван Кырла «Путевка в жизнь» лӱман экспериментальный постановка. Мо дене тудо ойыртемалтеш? Спектакльым кино семын ямдыленыт. Тудлан лӱмынак пьесым келыштарен огытыл. Чылажымат сценарий почеш ыштеныт. Тыгодым икымше йӱкан кинофильм гыч ятыр цитата-влакым кучылыныт. Тидлан кӧра постановка «Путевка в жизнь» фильм деке уто лишемын. Но тудо спектакль сынжым нимынярат йомдарен огыл. Тиде чылт режиссерский спектакль. Тыште режиссерын кӱштымыжым, режиссерын шындымыжым тӱрыснек ышташ от тӱҥал гын, спектакль сӱмырла. Тидым чылан умылат, шонем. Оҥай спектакль, молан оҥай? Кино, тиде фокус-шамычым кучылтмаш, эше тиде сценыште лийын огыл, тидын дене тудо моткоч оҥай. Оҥай тул дене, тул шотышто тыгай точечный тул, кудыжо шагал кучылталтеш театрыште. Оҥай ансамбль шотышто. Латиндешын, ынде коло еҥ модына тиде спектакльым. Тидын дене тоже ала-кузе ме ваш кылна пеҥгыдемеш, мемнан кокласе ваш кыл. Спектакльым самырык режиссер Степан Пиктеев шынден. Тудын тиде икымше пашаже огыл. Тылеч ончыч вес олаласе театрлаште пӧръеҥ шке мастарлыкшым таптен. Тудын палемдымыж почеш Йыван Кырла постановкышто пластичностьлан утларак тӱткышым ойыреныт. Арам огыл тыште капкыл тарванылмаш, ошкыл, кид дене ончыктымаш спектакльын кугу ужашыжым почын пуа. Шинчаончалтышан постановко утларак самырык тукымлан келшен толеш. Спектакль пуйто ала-могай у йылмым шочыктен, палемда Степан Пиктеев. Документальный драма марий театрлан у жанр. Сандене тудо историй, биографий деке тичмаш лишке лийже манын, шагал огыл пашам ыштеныт. Спектакль марий йылме дене кая, но ты черет синхронно кусарымаш деч посна. Тудым субтитр дене ямдыленыт. Премьер деч вара иктешлымашым ыштеныт. «Йыван Карла. Путевка в жизнь» спектакльым зритель-влак веле огыл, Москосо критик-шамычат кӱкшын акленыт. Пашалан пижмеке, ме Йыван Карла дене кылдалтше чыла гаяк верыште лийынна. Поснак шуко жапым ФСБ-н архивыштыже эртаренна. Тушто личный делам, допрос-влакын протоколыштым, Йыван Карлан прокурорлан лагерь гыч возымо серыш-влакым лудын лектынна. Драматургийын негызшылан ме илышыште чын лийше факт-влакым налынна. Нимом утым шонен луктын огынал. Марий театр деч посна национальный драматургий фестивальыште шке тӱвыраж дене калмык, татар да чуваш театрла палдареныт. Мо оҥай, шуко постановкыжо муро да куштымашлан поян лийын. Эшежым, кажныжым шочмо йылме дене ончыктеныт. Калмыкий гыч толшо театр «Я будто» лӱман постановкым темлен. Спектакльын тӱҥ шонымашыже теве мом ушештара. Чын буддист иканат еҥын илыше шке шонымашыж дене керылт огеш пуро. Порылык, шинчымаш, тыпландарымаш – айдемын эн кугу вийже. Мыйын шонымаште, кажне национальный театр керек-могай нелылык дене тӱкна. Садланак театрысе пашаеҥ-шамыч шке тӱвыраштым келгынрак шымлышаш улыт. Эн йогыжо гына тиде аланыште нимо деч посна кодеш. Налаш, мутлан, Василий Пектеевым. Тудо эре ала-мом шымла, кычалеш. Лектеш вет. Самырык режиссёр у тукымат чолга лийшаш улыт. Ме, калмык-шамыч, тыгак кумда историян да тӱвыран улына, эре иктажым кычалына. Шукыж годым кусарымаш деч кораҥаш тыршена. Молан манаш гын, мемнан шкенан тале драматург-влакна улыт. Фестиваль мучашлалте, но тудын пайдаже кужу жаплан кодеш. Вашке, 35 ноябрьыште, Шкетан лӱмеш театр шке 100 ияш лӱмгечыжым палемда. Пайремым кок кече эртарат. 35 ноябрьыште лӱмгече кас, а 30 числаште пайрем концерт лиеш. Тушко чыла кумылан-влакым вучат.